Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри вӑтам шкулти Ҫӑлкуҫ кружока ҫӳрекенсем регионсем шайӗнче «Вдохновение» конкурсра ҫӗнтернӗ. Саккӑрмӗш класра вӗренекенсем Геннадий Волковӑн «Асамлӑ турпас» хайлавӗ тӑрӑх постановка лартнӑ. Ҫак ӗҫе вӗсем видео ӳкерсе конкурса ярса панӑ. Ҫамрӑк артистсемпе тата вӗсен вӗрентекенӗпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева ҫывӑхрах паллашрӗ. Ах, ҫак упӑшкана! Ухвата вӗренӳ лартса параймасть мана! Пиҫсе каясси пулӗ тата. Алӑка шӑпрах хупма юрамасть-им? Сана мӗн ӗҫ? Геннадий Волковӑн асамлӑ турпас хайлавӗнчи тӗп сӑнарсене Аделина Дмитриевапа Антон Николаев тӗлӗнмелле ӗненӳллӗ выляҫҫӗ. Сценари тӑрӑх упӑшкипе арӑмӗ пӗр-пӗринпе харкашса хирӗҫсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк арӑма ялти кинеми ӑс парать. Мӑшӑрӗ киле таврӑнсан ҫӑвара асамлӑ турпас хума сӗнет. Ҫапла вара арӑм та шӑп пулать, вӑрҫма чарӑнать, упӑшка та ырӑ енне улшӑнать. Ҫапла ҫав. Усалпа усал пулан, ырӑпа ырӑ пулан. Юпа уйӑхӗнче иртнӗ регионсем шайӗнчи «Вдохновение» конкурсра ҫамрӑк артистсен ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем хушшинче Чурачӑкри вӑтам шкулта вӗренекенсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасем «Ҫӑлкуҫ» кружокра хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсене вӗрентекенӗ, чӑваш чӗлхипе литература учителӗ Венера Иванова. Вӑл хӑй те сценӑна чунтан юратаканскер хаваспах ҫак ӗҫе йӗркеленӗ. 2003-мӗш ҫулта шкула ӗҫлеме килсессӗн малтанах ку ӗҫ явапланмарӗ пирӗн. Анчах та 2015-мӗш ҫулта Константин Иванов Нарспи поэмипе Ҫимӗк каҫӗ сыпӑка видеоконкурсра кӑтартса эпир пилӗк номинаципеле иртнӗ конкурсра виҫӗ номинацинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫакӑ пире питӗ хавхалантарчӗ. Вот ҫак мероприятинчен пирӗн ҫак Ҫӑлкуҫ кружок йӗркеленсе кайрӗ пуль тесе шутлатӑп. Малалла эпир татах та ытти тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма тӑрӑшрӑмӑр, палӑртӑмӑр тесе те калама Ирӗк пур пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн республика тата регион шайӗнче иртнӗ конкурссенче ҫӗнтерӳҫӗ тата призер ячӗсене илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Ҫамрӑк артистсем ытларах чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсене выляҫҫӗ, репетицисене уроксем хыҫҫӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Постановкӑсем валли ҫи-пуҫа пӗрле хатӗрлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр тум ялти ватӑсен арчисенче темиҫе ҫул типтерлӗн упраннӑ. Халӗ пултарулӑх ушкӑнӗ ҫӗнтерӳпе хавхаланса ҫӗнӗ конкурса хатӗрленет. Хусанкай вулавӗсем валли ҫамрӑк артистсем Таня поэмӑн сыпӑкне сцена ҫине кӑларасшӑн. Сывпулӑр, юлташсем! Корешӗр! Ан хӑрӑр! Сталин пирӗнпе! Час килӗ Сталин! Вӑл е ку роле шанса парсан малтанах шикленетӗп. Кайран йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе Венера Валентиновна вӗрентӗвне шута хурса сӑнара килӗшӳллӗ кӑларма тӑрӑшатӑп. Эпир кашни кун уроксем хыҫҫӑн юлса кунта ҫӗнӗ рольсем хатӗрлетпӗр, сӑмахсем вӗренетпӗр. Мана вӑл питӗ килӗшет. Репетицисем интереслӗ иртеҫҫӗ. Сцена ҫине тухсан чи вӑрри вӑл хӑрамалла мар. Хумханатӑр-и сцена ҫине тухсан? Аха, хумханатпӑр. Сцена ҫинче ачасем хӑйсене хӑюллӑн тытаҫҫӗ. Паллах, ҫакӑнта Венера Валентиновнӑн тӳпи пысӑк. Вӑл хӑй те ачасемшӗн ырӑ тӗслӗх, тӗрлӗ конкурса хастар хутшӑнать. Нумай пулмасть Ухса Яковне халалласа йӗркеленӗ пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрнӑ. Тухиччен малтан автоматне ҫапла майлӑ ҫакса тытса тӑмалла. Кайран Таньӑна илсе тухнӑ чухне акӑн пек лектермелле ан пултӑр Аньӑна, ҫакӑн пек хыҫалалла ярса ту. Венера Валентиновна ачасене тӗрӗс те илемлӗ калаҫма, ҫын ҫинче хӑйсене ирӗклӗ тытма вӗрентет, сӗнӳ-канашпа яланах пулӑшать, рольсене те кашни кӑмӑл-туйӑмне шута илсе уйӑрса парать. Чун кӑмӑлӗ пулмасан, хӑйсен тӑрӑшулӑхӗ пулмасан, паллах, эпир ҫакӑн пек результатсене ҫитейместпӗр пуль. Анчах та хӑш-пӗр ачасем калама юратаҫҫӗ, Венера Валентиновна хушнинчен пӗрех иртейместпӗр тесе. Ҫавӑнпа, тен, хирӗҫ те мар. Кама мӗнле роль калӑплама пултарнине кура паянхи спектакль инсценировкӑра ҫак роле эсӗ калӑплама пултаран, ыттисем мар. Вӑл ҫак санӑн сӑнар тесе. Ӳкӗте кӗртеп пулмалла. Венера Валентиновна ҫак ӗҫе шкул ачисен ашшӗ-амӑшне те явӑҫтарнӑ. Час-часах аслисем хӑйсен тӗпренчӗкӗсемпе пӗрле сцена ҫине тухаҫҫӗ. Сӑмах май, Ҫӑлкуҫ кружока ҫӳрекенсем ял уявӗсенче те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Ачасем хӑйсен пурнӑҫне артист ӗҫӗпе ҫыхӑнтармасан та шкулта туптанӑ ӑсталӑх пурнӑҫра питӗ кирлӗ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.